yes-wen ɣer wahin n ṛṛadyu n Tizi Uzzu, di tedwilt n tcerɛit d ddin, srid ɣer-wen, kunwi i ɣ-d-isellen si yal tama, i kunwi i yebɣan ad d-tseqsim ama ɣef temsal n ddin neɣ n ddunit, lakked Ccix Ɛebderreḥman Burbia ara d-yilin yid-neɣ i tṣebḥit-agi. Ɣer lxir, merḥba yes-k, ur k-nini ṣaḥa lɛid-inek. Axir fell-awen akk, ṣaḥa ɛidkum irkul, ncallah. Tanemmirt. Ar yilem 26 12 90 41, ilem 26 12 90 44, ad teqqimem yid-neɣ di tedwilt-nneɣ i wass-agi n lǧemɛa, 30 yum seg waggur n juin 2017. Sliman Mejqan ara d-ibedden i tedwilt, karma d ttnaṣfa n wass, Racid Aydun ara sawaḍ, Ccix Ɛebderreḥman Burbia, i lmendad i wakken ad d-yerr ɣef yiseqsiyen-nwen. Asiwel amenzu n Faḍma, ar lxir. Axir. Ar lxir, Nna Faḍma. Ṣaḥa lɛid-im. Ṣaḥa lɛid-im, s teɣzi n leɛmer-im. Lɛid d twacult-im irkulli. Ṣaḥit, tanemmirt. Amek i tettilim, ça va? Lḥemdullah. Aql-aɣ kemmini tezmert-im. Lḥemdullah. Tanemmirt. D Ccix Burbia i yellan ass-a. Aql-akem-id yid-s, netta i yellan. Axir a Ccix. Ṣaḥa lɛid-ik. Ṣaḥa lɛid-im a Nna Faḍma. Lɛid n warraw-im ula d kemmini. S teɣzi n leɛmer-im, ncallah. Yak ça va, tɛeddam. Ad kem-iḥrez Rebbi, ncallah, irkulli wid akka yettmeḥsisen. Lḥemdullah, lḥemdullah, a mmi, lḥemdullah. Ad kem-iɛuzz Rebbi. Mais tenna, une seule question. Ɣef tẓallit n lefjer. Est-ce que nezmer ad tt-neqḍu neɣ xaṭi? Ṣaḥit a Ccix, qqim di lehna, ad k-iɛawen Rebbi. Ruḥ di laman. Tanemmirt. Qqim-d yid-neɣ, ad tesleḍ i tiririt. Tanemmirt a Nna Faḍma, dima i d-isawalen ɣer tedwilt. Nadiya, lxir. Axir fell-awen. Ajmal, merḥba. Ṣaḥa lɛid-nwen, ṣaḥa lɛid i twacult-im, ṣaḥa a Ccix Burbia. Axir lɛafiya, ɛidek mubarek, ncallah. Ɛeslama-inek, ça va. Ad kem-iɛuzz Rebbi, lḥemdullah. Leɛnaya-k a Ccix Burbia, ini-d kan acu-t leḥkem tayemmat ara yeǧǧen yelli-s. Ǧǧiɣ, ça fait une année-agi, avec mes deux enfants, la atmaten-iw, la yemma, ulac wi d-iseqsayen fell-i, jamais seqsa-d fell-i, ad d-tini yelli ma txuṣṣeḍ, ma yella ur ten-yuɣ wara, wala acenni. Tettwehmeḍ akken ad sɛeddaɣ leɛwacer, ça fait tura une année-agi mi yemmut wergaz-iw. Ass-a ttṛaǧuɣ win ad d-yesṭebṭben ɣef tewwurt akka, ad d-yessiwel ama di tilifun, ad d-yini a yelli amek tettiliḍ, amek ttilin igujilen-nni. Ẓriɣ acu tt-yuɣen, ur teḥninemt ara deg ɣur-nteɣ, tisut tiḥdayin. Tiḥdayin ur tettḥewwis, di rebɛa yid-nteɣ ur tettḥewwis ara fell-asent, ɣas ad tettwehmeḍ. Tettergigi kan ɣef warraw n mmi-s, ɣef sin war tesɛa, sin warrac akked warraw n mmi-s, d ayagi kan ɣef tettergigi. A Ccix Burbia, ini-yi-d, ḥezneɣ, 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 ttwaliɣ arraw-iw. Ijid qqaren-iyi mama, acu tt-yuɣen, acu tt-yuɣen, ha ur tettseqsay ara akk fell-aneɣ a yemma. Jamais kem-tɛawed tini yelli ma txuṣṣeḍ, acu kem-yuɣen. Lḥemdullah, sɛiɣ, yeǧǧa-yi-d axxam, xeddmeɣ, lḥemdullah. Mi ad twaliɣ tayemmat-nni yemmut, ass-nni mi akken i yemmut, lɣaci akk usan-d deg ɣur-i, usan-d ɣer da, cerqa yeččur-d wexxam, nettat almi ifuken tečča lmeɣreb-nnes, yemmut ɣef 1 n tmeddit. Ncallah. Ssawleɣ, nniɣ-as a yemma yemmut wergaz-iw. Ur d-tusi ara mi tečča lmeɣreb-nnes, ur itɛelleq ad d-yini ur ttagad ara, aql-iyi dagi, ma yella acu txuṣṣ aql-iyi dagi. Ma nniɣ-k-id Ccix Burbia, aql-i helkeɣ, helkeɣ, helkeɣ. Nadia, Nadia. Ttṛaǧuɣ kan win ad d-iṣunin, ad d-yini weltma, ihi, ur ttagad aql-aɣ dagi. Ma ar tura, ṣafi, ṣafi ssmana i yesmi yemmut, i iɛedda lɛid, ay Ccix Burbia. Ur yi-d-tessawal ad d-yini a yelli, ihi amek tettiliḍ. Ini-d kan acu leḥkem i yemma-s, ini-d kan acu leḥkem i yemma-s kan akka, Nadia. Ma am-d-iniɣ. A Nadia, i d-tselleḍ? Am d-selleɣ a weltma. Maɛlic, ǧǧan-aɣ-d kan uṭṭun n tilifun-im berra usawaḍ i Sliman, akken ad d-yerr ɣef iseqsiyen-agi, u ad neqqim yid-m. Tanemmirt a Nadia mi ɣ-d-tsawleḍ. Ad neqqim yid-wen ɣer yilem 26 12 90 41, ilem 26 12 90 44 di tedwilt n tcerɛit d ddin i tṣebḥit-agi n lǧemɛa. Ad nernu isawalen-nwen ar deqqal deg uḥric-agi amezwaru n tedwilt-nneɣ, srid ɣef lmwaji n ṛṛadyu n Tizi Uzzu, i wakken ad nelhu ama s temsal n ddin neɣ n ddunit. Ccix Ɛebderreḥman Burbia, ar deqqal ad d-tiliḍ di lmendad i wakken ad d-terreḍ srid ɣef iseqsiyen-nneɣ. Ilem 26 12 90 41, ilem 26 12 90 44. Siwel nniḍen. Ḥayat, ar lxir Ḥayat. Axir fell-awen, ṣaḥa lɛid, ṣaḥa lɛid. Axir lɛafiya, ṣaḥa ɛidek. Ḥayat, anɛam, iseqsiyen-im. Sɛiɣ waḥed sin neɣ tlata iseqsiyen. A ccix, d acu, ccreɛ, bon, fkiɣ lfeḍra-inu, fkiɣ-tt i wiki akk i d-ikecmen akka deg iberkanen-agi. Ma d agla tǧuziyin neɣ xaṭi, walaɣ tayemmat tesɛa sin igerdan ɣaḍen-iyi. Fkiɣ-asen-tt i nutni, ur ẓriɣ ma yeǧǧuz fell-i neɣ xaṭi. Tis sin, sɛiɣ tamɣart-iw, mmuten-as sin warrac. Yiwen deg-sen d argaz-iw, ad ten-yerḥem Ṛebbi, akk i leɛwacer-agi. Umbeɛd tezga tettru kan meskint, tezga, tenna-k ur ilaq ara ad teqqnem lḥenni, ur ilaq, ccɣel ilaq ad neḥzen akk. I leɛnaya-k, dɛu-yas-id a ccix, dɛu-yas-id, ad s-d-ifk Ṛebbi ṣṣber, ncallah. Ncallah, ad t-iṣebber Ṛebbi, ncallah. Wacu leḥkem n ccṛeɛ i tmeṭṭut yeǧǧan argaz-is iḍaɛ almi yemmut? Yerbeḥ. Ṣaḥit a ccix. Ad kem-iɛuzz Ṛebbi, ruḥ di laman. Tanemmirt, ad qal ad nuɣal ɣef iseqsiyen akkagi i d-iwwḍen deg uḥric-agi amenzu n tedwilt-nneɣ, srid ɣef lmuji n Ṛṛadyu n Tizi Uzzu. Nadya, yid-neɣ, lxir a Nadya. Lxir fell-awen, lxir a ccix. Axir lɛafiya, axir. Ṣaḥḥa lɛid-nwen. Lɛid tamerbuḥt-nwen, ncallah. Iselmek. Sɛiɣ tlata iseqsiyen, bɣiɣ ad seqsiɣ fell-asen. Ma ulac uɣilif, ad sxedmeɣ ciṭṭaḥ taɛrabt. Maɛlic. Maɛlic. Iselmek. Alors, السؤال الأول، ما حكم رجل يعتزل زوجته لأكثر من 4 سنوات وهي صابرة على ذلك من أجل بناتها؟ السؤال الثاني، نفس الرجل لخلاف ما يحرم أكل ما تعده زوجته وبناته، وزيادة على ذلك يقضي شهر رمضان خارج بيته طول شهر رمضان، زيادة على ذلك العيد، حتى العيد. D ayagi kan a ccix, ad ken-iɛawen Ṛebbi. Ruḥ di laman. Nadya, ad tesleḍ i tririt yid-neɣ. Remḍan, ɛla xir. Axir fell-awen, axir a ccix. Axir lɛafiya, axir. Ccix, ad k-steqsiɣ, nekkni di taddart-nneɣ nesɛa yiwen lǧameɛ akkenni. Donc yella deg-s yiwen, isem-is Sanjaq, qqaren-as Sanjaq. Yerbeḥ. Bon, comme ici ad t-nekkes, kkren-d kra di taddart, ad k-qqaren wagini igellilen, akka, akka. Donc, d acu lḥukm n ddin deg wannect-agi? Semmeḥ-iyi, sefhem-aneɣ-d kan acu yellan, anda, amkan, tamsalt teḥwaǧ, yeɛni, lǧameɛ, ini-ak di lǧameɛ. Lǧameɛ, walakin teḥwaǧ, tefhem-iyi-d amek, anda, amkan, acu. Tura, والله ما sliɣ, والله ما sliɣ. Remḍan, selleḍ-aɣ-d, ak-iqqar sefhem-iyi-d akter, di lǧameɛ i yella Ssenǧaq, amek, amek, anda, acu, ɣef lqebla, amek, yeɛni, amek. Tura nesɛa nexdem lǧameɛ n tẓallit, donc si zik yella lǧameɛ n tẓallit. Yella lǧameɛ nniḍen à côté, ttẓallant deg-s tlawin di Remḍan-agi. Donc, umbeɛd nekkni, on a décidé, parce que yella yiwen n Ssenǧaq dinna, surtout tilawin, leksan deg-s, surtout aṭas n leḥwayeǧ. Nruḥ zeɛma ad t-nekkes pour faire, ad nexdem atapi, ad s-naménager amkan i tlawin akka ttẓallant. Mbeɛd kkren-d kra n les jeunes, qqaren wagini imeɣban, ttarran deg-s leksan, ttarran, donc on a rien compris, nerra-t s amkan-is. D acu leḥkem, ncallah, n ddin? Ok, d'accord. Yerna, Ccix Bourbiya, je t'ai envoyé des messages di Facebook. Ncallah, mi ara testufuḍ, ncallah, ad d-truḥeḍ yiwwas ar lǧamuɛa, ad txedmeḍ albaɛḍ n lǧamuɛat, ncallah. Acu lǧameɛ, ma ulac uɣilif, acu lǧameɛ? Rebbi, ncallah, anda? Anda, ma ulac uɣilif, acu lǧameɛ, mačči d yiwen i d-iceggɛen. Remḍan. Anɛam. Acu lǧameɛ? Anda tessawaleḍ? Anwa amkan? Ini-aɣ-d taddart, isem-is. Si Larebɛa n At Yiraten, Iɣil Gefri. Iɣil Gefri, di Larebɛa n At Yiraten. Ncallah, ad d-iweffeq Rebbi, ncallah. Tanemmirt, Remḍan. Ṣaḥit, ɛṭakum. Nselmek, ruḥ di laman, iselmek. Tanemmirt, asiwel nniḍen, ɛla xir. Axir a yelli, ṣaḥit ɛid-nwen, ṣaḥit ɛid-nwen. Remḍan-nwen akk, d akk d Remḍan i ɣ-d-yeǧǧan lehna, ṣṣeḥḥa, akk Izzayriyen akk inselmen. Ini-d Sliman d lehna, neɣ ad s-tini neḥwaǧ, nessaram ad tili lehna. Ncallah. Amin a yelli taɛzizt, lehna akk lmumnin. Ncallah. Deg akk awal-agi d lfal, d lfal i lmumnin. Amin, a jmaɛin. Siniɣ i ccix, axir a mmi-s, axir lɛafiya, axir ɛid akk lmumnin. Ncallah, a jmaɛin, ncallah, lɛid tamerbuḥt, ncallah. Ncallah, amin. Lḥasanat, ncallah, amin. Neɣ ɣas yusa-d di teswiɛt tewɛer akk f medden, meɛna nuẓam i wudem n Ṛebbi ucbiḥ, i wudem n Ṛebbi aɣ-isellek. Lyum lqiyama, ncallah, aɣ-yawi ɣer ṛṛeḥma. Amin, a Ṛebbi lɛalamin. Aɣ-issemɣer lḥasanat, nekkni akked lmumnin. Amin. Baba Maɛziz, ad k-in-fkeɣ kan yiwen useqsi, a ccix, i leɛnaya-k. Ɣef tṣurtin, قل أعوذ برب الفلق، قل أعوذ برب الناس. Tura akkagi, akka i ttbakazent. Lameɛna tura mi ara ẓalleɣ, teẓriḍ amek tettuɣ, mi ara bduɣ akken قل أعوذ برب الفلق, uqri tettuɣ rnuɣ tasuret nniḍen. Est-ce que ma ferqeɣ-tent, ma ulac uɣilif, ɣef tẓallit d aya kan a mmi, ad wen-ǧǧeɣ lehna, akked lmumnin, aṭas i d-ssawalen, Ruḥ a Maɛziz i lehna-k, ha-t-aya. Tanemmirt. Nek ma ferqeɣ-tent. Akka i d aseqsi-nni. Tuɣ zik-nni asmi neɣɣar, nesdakar-itent, surat Qul aɛudu bi Rebbi lfalaq, Qul aɛudu bi Rebbi nnas. Tenniḍ-d ma d-sdukleɣ neɣ ala? Ad ɣreɣ lḥemdu, ad rnuɣ Qul aɛudu bi Rebbi lfalaq. Ilaq ad rnuɣ Qul aɛudu bi Rebbi nnas, imi wellah ar tettuɣ-d ṣṣuṛt nniḍen. Ad ruḥ akka Qul ya ayyuha lkafirun, neɣ inna aɛṭinak, neɣ Qul huwa Allahu, neɣ ur ẓriɣ ara. Lḥemdu d ṣṣuṛt, ferrqeɣ tikwal akka. Di rrekɛa yiwet neɣ acu, sefhem-aneɣ, tebɣiḍ ad d-thedreḍ ɣef yiwet n rrekɛa neɣ rrekɛa tis snat? Rrekɛa tamezwarut, ad ɣreɣ lḥemdu, ad rnuɣ Qul aɛudu bi Rebbi lfalaq. Après, mi ara rekɛeɣ rrekɛa tis snat, ad ɣreɣ lḥemdu, ilaq ad rnuɣ Qul aɛudu bi Rebbi nnas, imi yettruḥ deg uqerruy-iw, rnuɣ-d akka, inna aɛṭinak, neɣ Qul huwa Allahu. Nefhem-d aseqsi-inem, nefhem. Ɣer ay tella din, neɣ wala. Nefhem-d aseqsi-inem. Tanemmirt. Qqim-d yid-neɣ, ifhem-d ccix, ar deqqal ad d-nerr i tririt. Qqim-d yid-neɣ. Ad nuɣal ar deqqal ɣer isawalen-nwen, ad nernu asiwel nniḍen. Anɛam, ɛla xir. Ɛla xir, ncallah. Merḥba yes-m, anɛam, anɛam a weltma. Aseqsi-inem? Bɣiɣ ad seqsiɣ Burbiya. Yerbeḥ, aql-ikem yid-s. Anɛam. Sɛiɣ talwest-iw, tennuɣ-tt akked yemma-s. Umbeɛd nettɛuhad Rebbi belli ur nessewway ara, ur nessewway ara di lɛid lḥelwa. Di sebɛa iberdan. Umbeɛd deg i tewweḍ tmeɣra tesseww. Tewweḍ tmeɣra dagini yiwet la famille tesseww. Umbeɛd mi d-tewweḍ lɛid-agini, tesseww-itt lwest-iw. Tesseww-itt lwest nniḍen. Dɣa safi teḥnet, tesseww di lɛid-agini lgaṭu. Safi acḥal tezmer ad tuẓum neɣ? Yerbeḥ. Iban lḥal-it. Nefhem-d aseqsi-inem a weltma. Qqim-d yid-neɣ. Wagi kan d aseqsi neɣ ad d-ternuḍ aseqsi nniḍen? D ayagi a weltma. Qqim-d yid-neɣ ihi, s ttawil n ṛṛadyu, ad tesleḍ akked Ccix Ɛebderreḥman Burbiya, ad d-yerr ɣef iseqsiyen-nwen, ad d-nerr ɣef iseqsiyen-agi d-iwwḍen deg uḥric-agi amenzu n tedwilt-nneɣ. Nna Faḍma i d-iseqsan ɣef tẓallit n lefjer, ma tettwaɣrem neɣ ala. Aseqsi amenzu. نعم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. Tamezwarut, ncallah, lǧumuɛa lmubaraka. Ncallah ad d-yawi Rebbi ccfa i yimuḍan. Ncallah ad d-yawi lehna, lxir, lbaraka i twaculin merra, ncallah. Nna Faḍma dayma ad tt-id-ncekker, yeɛni, d tin, yeɛni, dayman, yeɛni, d-ttaken, yeɛni, ddeɛwat lxir, ddeɛwat lxir, ncallah ad awḍent irkelli, ncallah. Aseqsi-ines icudd ar tẓallit lefjer. Tura dayman nhedder-d, nettأkkid-d belli lefjer akked ṣṣubḥ llant snat tẓulla, yiwet d ssunna, yiwet d lferḍ. Tinna n ssunna qqaren-as nnafila, yettẓallan d tamezwarut, snat terkiɛin, tettili sirran, yeɛni deg wul i tettili sirran. Mi kfant snat terkiɛin-nni, ad nẓall umi neqqar snat terkiɛin n ṣṣubḥ. Tinna d lferḍ. Ad tili s ṣṣut ad nsel, ṣṣubḥ, ṣalat ṣṣubḥ. Tura nenna-d llan kra deg ssmayen, ṣṣubḥ d lefjer, lefjer ṣṣubḥ, wagi ur yesɛi ara, yeɛni, aṭas, ur yettbeddil ara di lmeɛna. Lmeɛna yiwen, lferq gar-asent di lweqt ulac. Aṭas i yeqqaren ma yella lferq, ulac lferq. Mi ddan ccix, الصلاة خير من النوم, yekcem-d lweqt n lefjer, yekcem-d lweqt n ṣṣubḥ. Tzemreḍ ad tẓalleḍ ɣef tikkelt. Ma yella terǧiḍ cwiya, maɛlic, akka i ixeddem Nnbi ucbiḥ, yessefraq-it-id s kra n ddqayeq, 5, 10, 15 n ddqayeq, mbeɛd ad iẓall lferḍ, bac ad d-iban yiwet d nnafila, yiwet d lferḍ. Xaṭer aṭas i yesteqsayen ɣef timsal-agi, dayman nettɛawad-it-id i wakka ad t-ifhem win i ɣ-d-ittmeḥsisen akka di tedwilt-agi n wass-agi. Ama aqḍu, yiwen ad iɣrem, ma d lferḍ, winna bessif ad tɣermeḍ fell-ak, axaṭer d akridi, d ddayn, d ṭṭlaba. Ttalas-ak Rebbi lferḍ. Yeɛni ṣṣubḥ i bɣiɣ ad d-iniɣ. Ma tekkreḍ ɣef 10 ad teẓẓalleḍ, ma d tameddit ad teẓẓalleḍ, ma azekka-nni ad teẓẓalleḍ, xaṭer d lferḍ n Rebbi sebḥanu ad teẓẓalleḍ. Ma d lefjer, aṭas i d-iqqaren tesɛa lweqt, axaṭer d ssunna. Wa ssunna, nnafila, d rratiba, qqaren-as rratiba, qqaren-as rraɣiba. Xaṭer رغب فيها الرسول, ini-as ur tettaǧǧam ara. Llan kra i d-yennan belli ur ilaq ara ad d-yaweḍ arama d zzawal. Zzawal yeɛni anda d-ibdu ad d-ikcem lweqt n ṭṭhur. Ilaq ad tili, yeɛni, ur ilaq ara. Ma yella icerq-d yiṭij akkagi kan, ad teqḍuḍ, ad teqḍuḍ. Wagi yella ula d lḥadit fell-as, aɣram-ines, yiwwas Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yekker-d, iẓul-itent, ma yenqer-d yiṭij, iẓul-itent. Ad tẓalleḍ tafejrit-agi, snat terkiɛin-agi, ad tẓalleḍ qaḍa'an, u Ṛebbi yataqabbalaha. Akkagi, tanemmirt, Ccix Ɛebderreḥman Burbiya. Aseqsi n Nadya ɣef tasa d way turew. Twalaḍ akken i ɣ-d-tenna taqsiṭ-agi. Nettḥasaf aṭas, yeɛni, yiwen yetteqraḥ wul, yet'allam, yettru, ma iwali d tayemmat i yeǧǧan i yelli-s. D leḥram wagi tamezwarut, d leḥkum. Lḥukm d leḥram, ttawiḍ ddnub. Ɣef iruḥ Ṛebbi subḥanu, i d-ihedṛen ɣef larḥam, yenna-d, ugadet Ṛebbi, اتقوا الله، اتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام. Lmeɛna n laya, ugadet Ṛebbi, ad ken-iseqsi ɣef Ṛebbi, tamezwarut. Lmeɛna-s, ad ken-iseqsi ma tumnem. Ad ken-iseqsi ɣef Ṛebbi. الذي تساءلون به. Acu nniḍen ad k-iseqsi? والأرحام. والأرحام. Atan laya, elle est claire et nette. Ṛebbi ad k-iseqsi ɣef idammen. Ad k-iseqsi ɣef mmi-k, yelli-k, ɣef baba-k, ɣef yemma-k, ɣef gma-k, ɣef weltma-k. Ad k-iseqsi. Tagi d laya n Ṛebbi subḥanu. U Ṛebbi qal-d, والأقربون. Wid i k-iqerben. أولى بالمعروف. Ma tebɣa ad txedmeḍ lxir, ad tezwireḍ deg wat wexxam. D Ṛebbi d-yennan. Yenna-t-id, illa akkagi di tneṣlit, والأقربون أولى بالمعروف. Aṭas n laya i d-yettweṣṣin ɣef wannect-agi, ula d ṣṣifat n lkuffar, Ṛebbi yenna-d, يقطعون الأرحام. Ttgzamen. U c'est vrai, ma twalaḍ akka tura les familles akkinna, wigad, yeɛni, ur sɛan ara ddin la lmilla, ad tafeḍ ur yenḥerwa ara, ur d-yecliɛ ara, d gma-s, d yemma-s, sinin baba-s yemmut, yenḥerwa ara, weltma-s temmut, txuṣ, nekni, non. Win yesɛan ddin, tawacult tesɛa azal, xaṭer Ṛebbi ad d-iseqsi fell-as, Ṛebbi, اتقوا الله وصلوا أرحامكم. Ḥadit n Nnabi صلى الله عليه وسلم aṭas, لا يدخل الجنة قاطع رحم. Ur ikeččem ara lǧennet win igezmen iẓuran, win igezmen idammen. لا يدخل الجنة. Yeɛni, mačči d yiwen d lḥadit, mačči d yiwen d laya, mačči aṭas i yellan. Tayemmat d lwaǧeb. Tesɛa-d dderya, c'est une responsabilité. D arraw-im. Ad t-id-tzureḍ. U ilaq ad texdem tani lferq gar arraw n yelli-s akked arraw n mmi-s. Yeqqar kif kif d arba yid-nteɣ, ulac. Wayen kan, yeɛni, kan yeẓra aṭas, aṭas ad tfeḍḍil arraw n yelli-s wala arraw n mmi-s. Tikwal. Tikwal. Llant akka. Wayen kan kuni ilaq ad tferreq beɛd, nini belli ilaq ad t-id-tẓur yuk. Wagi d lqaṭɛ, donc d lqaṭɛ, d lqaṭɛ, xaṭer di lǧanaza, ula di ddiq ur truḥ ara ɣur-s. Neṣṣeḥ, tameṭṭut-agi temmut urgaz, tesɛa lmuṣiba. Tesɛa lmuṣiba, ilaq ad tbeddeḍ fell-as, même ukan yiwen ur k-yettili ara. Wama baluk ma yili yiwen yettili-yak. Ilaq ad tseqsiḍ fell-as, ad truḥeḍ ɣur-s, ad truḥeḍ après 3 jours, ad truḥeḍ après ssmana, ad tessiwleḍ s tilifun, ad twaliḍ acu ixuṣṣen. Ṛebbi yefka-yak-d lḥasana ad tawiḍ, keččini tettarraḍ akkin. Lḥasana tameqqraḥant ma tbeddeḍ ɣef win yesɛan lmuṣiba. Wama baluk ma yella d lqarib, ma yella d win i k-yettilin, d leḥram, yeɛni, tameṭṭut-agi ilaq, ncallah, ad as-nedɛu Ṛebbi, u k-id-yehdu Ṛebbi, i wakken ad tẓer belli tesɛa azal mliḥ ṣilat ṛṛaḥim-agi. Ncallah ad tt-yehdu Ṛebbi, ncallah. Ma nettat ad teṣber, u Ṛebbi yeqqar-ak, ادفع بالتي هي أحسن, xdem keččini, kemmel di lxir, ma yella tegzem-ik keččini, ruḥ ar ɣur-s, amek i s-yenna Nnabi صلى الله عليه وسلم, ini-as, أذهب إليه, ini-ak, ويقطعونني. Ini-asen, ttakeɣ-asen lxir, ini-asen, ur ttergimen-iyi-d, ttawiɣ-asen tarzaft, nek nutni qqaren-iyi-d ur tt-neḥwaǧ ara. Ini-as Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم, ini-as, kemmel akka, aql-ik deg ubrid n Ṛebbi, إن الله معك, ini-as, Ṛebbi ad yili yid-k, Ṛebbi ad k-inṣer, ولو بعد حين. Ṛebbi d netta ad ihdun ulawen. Ini-as, kemmel akkagi, aql-ik deg ubrid lɛali. Akka i as-nini i weltma-tneɣ Nadiya, ad tkemmel deg ubrid, ad tẓur, ur tegzam ara, u ad tedɛu, ncallah, i wakken yemma-s ad tt-id-ihdu Ṛebbi subḥanahu. Ncallah, d ayen i nessaram. Ad nruḥ ar useqsi n Ḥayat, anda i nettseqsa ɣef lfeṭra, anda i tettsufaɣ lɛid. Tagi iban ad d-nini, ncallah, jaiza, ncallah. D amsebrid, قطعت به السبل, tamurt mačči tamurt-is, cci ulaḥed, axxam ulac, ncallah meqbula, ncallah. Ncallah. Tamɣart umi mmuten sin warraw-is, d tamɣart-is, mazal-itt tḥezzen ɣef warraw-is. Tura leḥzen yella, walakin ur ilaq ara ad sen-tiniḍ i medden, ur ilaq ara lḥenni, ur ilaq ara tameɣra, ur ilaq ara lɛid, ur ilaq ara, wagi qadar Allah. Ṛebbi yekteb kul yiwen ma t-yawi si ddunit-agi, ma yekfu, qqaren-ak ulac win yezgren ass-is, ulac win ay yezgren ass-is, kul yiwen yesɛa melmi ad t-yawi Ṛebbi subḥanahu. U Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yemmut mmi-s, yeɛni yeḥzen aṭas, armi iruḥ, yeɛni yenna-yas ula d lɛid ur t-sɛeddayeɣ ara, tella d lɛid tameqqrant, anda ilaq ad yexdem ssunna n yixef, ad izlu timezlit, mbeɛd yuɣal yenna-yas ur zelluɣ ara, madam yemmut mmi, inzel-d Ṛebbi surat Lkawtar, anda yenna-as: إنا أعطيناك الكوثر, nefka-yak-d laxert, laxert i yelhan, إنا أعطيناك الكوثر, u kayen aṭas yelhan, atan nefka-yak-t-id. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر. Ini-as ẓẓal i Ṛebbi, tqerrbeḍ ar ɣur-s, ad k-d-ifk ṣṣber, ad k-d-ifk liman, rnu zlu, xaṭer d ssunna tagi, d lajer ad tawiḍ, ur ttḥzan ara kter n wacḥal lazem, xdem lɛid, xdem, akka i d-iǧǧa Ṛebbi ddunit, yella kra n lmaṣaib, ad tḥezneḍ yiwwas yumayen, qqaren-ak ula en français, qqaren-ak la terre continue à tourner, akka, ddunit ad teddawer, ad tkemmel ad teddawer, ula ma yella ass-agi yemmut wa, azekka d wayeḍ, kul yiwen melmi i s-yekteb Ṛebbi subḥanahu, fac-agi leḥzen ay dépasser la limite, non, ula qqareɣ, ma d leḥzen i yellan deg wul, ad yettru yiwen kada, wagi d lamer normal, akkagi, ula d Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yiwwas yettru, nnan-as ṣṣaḥaba: وأنت يا رسول الله تبكي؟ Ini-as tettruḍ? Ini-as نعم, ini-as d ṛṛaḥim, d tasa. Ini-as إن العين لا تدمع وإن القلب لا يخشع ولا نقول إلا ما يرضي ربنا. Ini-as ul iḥzen, tiṭ tettru, ad d-nini ayen Ṛebbi yerḍa, ur d-neqqar awal yeɛni yeffɣen i ubrid, awal yeɛni yeffɣen i ccreɛ, lameɛna leḥzen yella. Donc, akka, yiwen ad yeḥzen cwiya, walakin ddunit ad tkemmel, ilaq merra merra yiwen ad isi ad yettu cwiya akka. Ṛebbi yeǧǧa-d tutut-agi, l'oubli. Yettak-d Ṛebbi ṣṣber. Tutut-agi, yettak-d ṣṣber. Akka, wagi d lḥukm. Wagi d iseqsiyen. Terna-d aseqsi-ines ɣef tmeṭṭut ay yeǧǧan argaz-is. Ur terfid ara. Ama yemmet, neɣ yemmut. Non, wagi min lkabair, tagi min lkabair, d timeqqranin, xaṭer yella lḥadit, Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam i d-iqqaren belli: أيما امرأة مات عنها زوجها وهو راض عنها دخلت الجنة. Yal tameṭṭut ay ad yemmet urgaz-is u yella yerḍa fell-as, yemmut, yella yerḍa fell-as. Yenna-yas tagi ad tekcem lǧennet, bal deg yiwet n rriwaya ma ur ttuɣ ara, قيل له ادخلي من أي باب شئت. Tawwurt n lǧennet tefteḥ, tiwwura n lǧennet fetḥet, ɣef axaṭer tbedda ɣef urgaz-is, armi asmi yemmut, asmi yemmut yella yerḍa fell-as, ussan ineggura yerḍa ɣef tmeṭṭut-is. Ilaq ad yili rrḍa gar argaz d tmeṭṭut di sin, ɛla kulli ḥal, lameɛna aseqsi-ines ɣef tmeṭṭut ay yeǧǧen lḥaram min lkabair, d lleɛna, d ṣṣufa n ṛṛeḥma, ula qqareɣ iǧuz ara. Wagi yella lɛeqd gar-asen, llan ccuruṭ, yella lmawadda, yella ssakina, yella ṛṛeḥma. Yeɛni tebna tudert gar-asen. Ilaq, yeɛni, ad yili s laxlaq, s ssuluk yelhan, u rriḍa-agi, il est important di ddin ar ɣur-neɣ, i wakken tawacult ad teqqim daymen tcudd. Afagi, yeɛni, wagi d lḥukm-ines, ur yeǧuz ara. Naɛam. Nek aseqsi n Nadia, ihi, nniḍen, twalaḍ akken i d-testeqsa, tameṭṭut, argaz ara yeǧǧen tameṭṭut-is, yeɛzel-itt, i neqqar nekkni yeɛzel-itt, azal n 4 snin. Wagi d leḥram nniḍen, zegna leḥram n tmeṭṭut, leḥram n urgaz. Mxallaf. Ccɣel, akkagi nuɣal ɛadlin, nuɣal équitable. Leḥram ar dagi, leḥram ar dagi. Lḥeqq i yellan ɣef urgaz, lḥeqq i yellan ɣef tmeṭṭut. Exact, wagi mu qqaren lḥuquq bayn zzawǧayn, ay izerfan gar argaz d tmeṭṭut, d leḥram, wagi seqsan ula d Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, argaz iǧuz ara ad yeɛzel tameṭṭut-is, la deg uxxam, la di berra. A berra, tanwi d leḥram, ma deg uxxam ur iǧuz ara, yezmer ad yerfu, yiwwas, yumayen, 3 ayyam, 4 ayyam, balak ad idipasi cwiya, maɛlic, yella di ddin akka, yella, yeɛni arfu-yagi, lameɛna bac ad yaweḍ igguren, igguren, non, non, ḥram. Ḥram parce que c'est un droit mutuel, c'est un droit mutabadil. D lḥeqq-is. Di ccuruṭ, ilaq ad, ula aɛzal-agi, ula d aɛzal-agi, Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, asmi s-yenna yiwen, yenna-yas, balak ad tɛezleḍ xarij ddar. Yenna-yas, فإذا عزلت فاعزل داخل البيت. Daxel uxxam. Deg uxxam. Teffɣeḍ-as seg uxxam. Axaṭer nni, atan, nettat tenna-d, wi seqsi, ad aseqsi, ɛla kulli ḥal icudd kif kif. Icudd, di Remḍan ulac-it, ula di Remḍan ulac-it, di lɛid ulac-it, wagi ḥram wagi, wagi argaz-agi yefhem ara akk, yeffeɣ akk seg uxxam, ḥram. Leḥram ameqqran way. Sɛeddayeḍ ara Remḍan deg uxxam ad teččeḍ anda nniḍen, deg lleɛna ad d-tawiḍ wagi. Wagi melɛun. Melɛun, lleɛna, lmeɛna-ines, yeffeɣ s ṛṛeḥma n Ṛebbi subḥanu. Yeɛni lmalayka telɛanuhu. Afiɣer, tegguleḍ yiwwas ɛrib. Ɛrib yiwwas yezɛef yiwen, yeffeɣ, ad d-yuɣal. Tikwal. Sidna Ɛli ben Abi Ṭalib yiwwas tesserfa-t-id tmeṭṭut-is, وهي بنت النبي صلى الله عليه وسلم، فاطمة الزهراء. Tesserfa-t-id, iruḥ ar lǧameɛ. Iruḥ ara ttberna neɣ iruḥ amek i xedmen nekni. Iruḥ ar lǧameɛ, yufa-t-id Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم daxel lǧameɛ. Mačči di lweqt n tẓallit, mačči iwala belli y a quelque chose qui cloche. D aḍeggal-is. Bac ad nwali, d aḍeggal-is, Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم. Dɣa yufa-t-id itekka akkagi di lqaɛa, di lǧameɛ, bien sûr, u zik lǧameɛ ziḍ, yella akkagi cwiya, ama din ṛṛmel, mačči am tura, yebda ad d-yettaddem cwiṭ n ṛṛmel akkagi, yettarra akkagi s ufus-is, wali kan mliḥ, aḍeggal-a, wali mliḥ, u yeẓra belli yerfa. As-iqqar: ما بك يا أبا تراب؟ Yeɛni, teqsir akk-as يا أبا تراب, as-iqqar akkagi tura, bac as-ikkes zzɛaf. As-ikkes zzɛaf, ikan yuɣal ar yelli-s. Xaṭer tinna d tameṭṭut-is, وهي بنت النبي صلى الله عليه وسلم, yekkes-as arfu, yuɣal-d s axxam. Atan amek i yella di ddin. Ulac, yeɛni, tuffɣa i ccreɛ. Ulac agi aggur, 5, aseggas, wagi d lǧehl, wagi. D lǧehl. Tebniḍ axxam, tu assumes. Llan lmacakil, ulac win yesɛan ara les problèmes akkagi, deg twacult, tuɣa teqqimeḍ, terfiḍ, yiwwas, ulac win irfun ara. Yiwwas azekka-yin, ilaq ad tuɣaleḍ lɛalaqa, tuɣal thedreḍ akked cwiya, cwiya, cwiya. Smaḥ, smaḥ, c'est tout, d aya, toujours smaḥ akkagi ad tettkemmil la famille. Ama tagi n gur, tagi kulli, wagi d leḥram, wagi, yeɛni, ma tuɣal mačči d tawacult. Ma yella Remḍan mačči dinna, lɛid mačči dinna, mačči deg uxxam, ula qara, yeɛni. Ad d-yehdu Rebbi lxelq-is. Aseqsi n Remḍan i d-iseqsan ɣef, di taddart Larebɛa n At Yiraten, ɣef lǧameɛ akken d-yenna, i wakken ad ssewsan amkan n lǧameɛ. Timsal-agi, Racida, wala, ur zmir ara yiwen, ur zmir ara, xaṭer ur twalaḍ ara. Nekni, d aweṣṣi kan ad nweṣṣi daymen yiwen ilaq ara ad ixdem ugur, ilaq ad ifreq taddart, neɣ ad ifreq imẓulla i temsal-agi. Ur nezmer ad, yezmer kan yiwen, imi wagi atan yezmer ad yili ḥaǧa, yeffeɣ i ccreɛ, kada, imi ugaden ad d-taseḍ ar kra n lqaṣaṣ n lanbiya, ad tafeḍ Rebbi yenna-yaɣ-d belli ad tennejmaɛ lumma afḍal ma tettwafreq, tettwagzem akk, tettruḥ d iḥricen. Ad tafeḍ, par exemple, taqsiṭ n Sidna Musa akked Sidna Harun. Asmi Sidna Musa yeǧǧa deg umekkan-is Harun alayhi ssalam, d nnabi. Sidna Harun iruḥ i wakken ad ihder akked Rebbi sebḥanu, Sidna Musa ihedder, kalim Allah, kalim Ṛṛeḥman. Yeǧǧa Sidna Harun i di Bani Isṛayil. Bani Isṛayil-agi sɛan ccedda, sɛan lɣelḍa, ur ttaɣen ara awal. Am akken yusa-d yiwen n nnabi yewɛer mliḥ, ur ttaɣen awal. Harun, ama d ḥeqran-t. Donc, ass-nni xedmen akka ur xeddmen ara. Ass-nni ttaɣen ara awal. Mbeɛd iwala kra, cwiya, une petite minorité, ɣen-as awal, ur yuɣen ara. En plus, di liman, acu xedmen? Wwin-d yiwen am neqqar nekni, yeɛni, aqerru n uzger, i wakken ad t-ɛebden. Xedmen-t-id s ddheb. Ddheb akka, bɣan ad t-ɛebden. Netta d ccirk wagi, ur iǧuz ara. Walakin Harun alayhi ssalam, ur yezmir ad ten-iqenneɛ. Yebɣa ad ten-yawi de force, ad ten-ineɣ. Yeǧǧa-ten akken. Llan cwiya i t-itebɛen, mais l'aɣlabiya, la plupart, ur t-tebɛen ara. Mi d-yusa Sidna Musa alayhi ssalam, yeṭṭef-it-id s tamart-is akkagi, tiskar akkagi, yenna-yas: "Ya ibn ammi, amek i ten-teǧǧiḍ akkagi ad ɛebden aqerru n uzger, ǧǧan ɛibadat Allah?" Dɣa yenna-yas: "Ya ibn ummi," yenna-yas: "A gma, ugadeɣ ad yi-d-tiniḍ فرقت بين بني إسرائيل. Ugadeɣ ad yi-d-tiniḍ ayen tferqeḍ, ad ffɣen sin. Yiwen ad ruḥen akked Harun, yiwen ad ruḥen contre. Ad uɣalen d imeccawen balak neɣ acu." Donc, ixemmem ad teqqim xir unie, ad d-yas Sidna Musa, wala amek ad ten-iqenneɛ, wala ad ifreq Banu Isṛayil, ad ten-ibḍu. Ɣef annect-agi, tagi d lmeɛna. Zeɛma akken yiwen acu akka taqsiṭ-agi d-tewwiḍ, tagi d Rebbi i tt-id-yewwin, mačči d nekkini. Donc, ma twaliḍ di taddart tzemreḍ tferqeḍ kada, ad terreḍ unie, cwiya cwiya, ad sen-nessefhem ayen ixuṣṣen kada kada, i wakken ur nettferriq ara taddart. C'est très important, les règles-agi, di tuddar, neɣ di yexxamen, neɣ, voilà, c'est des règles, c'est des leçons. Voilà. Ama atan netta ad d-icontacti, puisque c'est ça les contacts, nwali, inchallah, ala lxir ay yilin, inchallah. Inchallah. Lehna i d-iseqsan, twalaḍ, ɣef tṣurt-in amek tẓall. Inchallah, ad d-ifk Rebbi lehna, inchallah. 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 Tiṣurtin, tura netta tebɣa ad d-tini ma teɣreḍ di rrekɛa tamezwarut yiwet tṣurt. Di rrekɛa tis snat Anta, est-ce que iǧuz ad d-tawiḍ tasuret i yellan uqbel di lmuṣḥaf neɣ ala? Yeɛni, mu neqqar akk tertib lmuṣḥafi. Yeɛni, lmuṣḥaf-agi, Lqur'an-agi, yerteb-it Rebbi subḥanu, tamezwarut Lfatiḥa, tis snat d Lbaqara, tis tlata Ali Ɛimran, tis rebɛa Nnisa, akka d-nettṣubbu. Arama newweḍ-d tasuret taneggarut, surat Nnisa, surat Nnas, surat Nnas-agi, Qul aɛudu bi Rebbi Nnas. Uqbel surat Lfalaq, uqbel surat Lixlaṣ, uqbel Tabbat yada, uqbel surat Lkafirun, tenna-d tertib-agi, est-ce que akkagi ilaq ad ɣreɣ? Wagi d sunna. Sunna. Lameɛna ma yella teɣriḍ-d Lfalaq, terniḍ-d Nnas, mbeɛd rrekɛa tis snat ad d-tuɣaleḍ ar ya ayyuha lkafirun, maɛlic, iǧuz. Iǧuz. Tzemreḍ ad t-id-tɛawdeḍ. Ad d-tɛawdeḍ surat Lfalaq, Qul aɛudu bi Rebbi Lfalaq, Qul aɛudu bi Rebbi Nnas, ma bɣa ad d-tawiḍ tertib, ur tettuḍ ad t-id-tɛawdeḍ. Tagi ulac walu fell-as. D Lqur'an ukelli, Rebbi yenna-d, فاقرؤوا ما تيسر من القرآن. Rebbi yenna-d di Lqur'an Lkarim, ma teẓẓaleḍ, اقرؤوا ما تيسر. Ayen, yeɛni, i tenwiḍ, ula ma teɣriḍ yiwet n laya, tertib-agi d sunna, ma ur t-id-tewwiḍ ara, ulac walu fell-as. Tanemmirt, Ccix Ɛebderreḥman Burbiya. Nkemmel yid-k deg iseqsiyen ara d-yawḍen ɣer ilem 26 12 90 41, ilem 26 12 90 44, asiwel nniḍen. Linda yid-neɣ, ɛla lxir a Linda. Ɛla lxir, ɛla lxir fell-awen. Xir zman, merḥba, anɛam Linda. Ɣas Ccix Burbiya. Aql-akem akked-s, yerbeḥ. Nekkini luleɣ-d, ccɣel, tifednin-iw neṭḍent. Après, bɣiɣ ad steqsiɣ, est-ce que bɣiɣ ad xedmeɣ l'opération, est-ce que ccreɛ ḥlal neɣ xaṭi? Yerbeḥ. Tanemmirt, tanemmirt, Linda, ɣef usiwel-inem. Ad d-nernu iseqsi nniḍen. Faḍma, ɛla lxir a Faḍma. Axir fell-awen. Xir zman, ɛla lxir, merḥba. Axir, axir a ccix. Axir lɛafiya, xir. Yid-s, sslam. Bɣiɣ ad k-id-steqsiɣ ɣef ṣṣabrin. Llan igad yeqqaren 3 ayyam i iǧuzen, llan igad yeqqaren 6 ayyam. Asteqsi, tfehmeḍ-iyi-d a ccix? Tenniḍ-d ma yella 3 ayyam neɣ 6 ayyam, akka? Llan wa yeqqar 3 ayyam, wa yeqqar 6 ayyam. Nefhem-ik-id, asteqsi wis sin. Asteqsi wis sin, taẓallit n tmeṭṭut, est-ce que taẓallit n wacu? Tmeṭṭut. Anɛam? Taẓallit n tmeṭṭut. Est-ce que ad d-iban ṣṣut-is neɣ ur d-yettbin ara? Ṣṣut-is. Yerbeḥ. Tanemmirt, tanemmirt ɣef useqsi-inem. Ad d-nernu asiwel nniḍen, Faḍma nniḍen. Alu. Lxir, merḥba. Alu, axir fell-awen a weltma. Axir a Ccix Burbiya. Axir lɛafiya, xir. Nekkini Farida si Tizi Raced. Farida. Farida si Tizi Raced. Ɣileɣ d Faḍma nniḍen. Nekkini Ccix Burbiya, ma ulac aɣilif. Tamezwarut, smeḥt-iyi ɣef la voix-inu parce que uḍneɣ cwiya. Ad kem-yecfu Rebbi, inchallah. Ṣaḥa lɛid-nwen. Lǧumuɛa mubaraka, inchallah. Inchallah. Allah yesselmek a weltma. Bɣiɣ ad steqsiɣ Ccix Burbiya ɣef ḥukm zzawǧa, ma tebɣa ad texdem lḥiǧab, argaz-is yugi. Bon, tesya tehder yid-s akka, s leɛqel et tout, bac pour le convaincre, ur tezmir ara. Wagi d asteqsi amezwaru. Asteqsi wis sin, bɣiɣ ad ẓreɣ, parce que yella win d-ihedṛen ɣef lǧemɛ bayna niyatayn di ṣṣiyam n ṣṣiyam-agi, ṣṣabri. Ẓriɣ est-ce que tfehmem-iyi-d la question. Yettsemma tameṭṭut, par exemple, tesɛa ddayn, et en même temps tebɣa ad teẓẓum ṣṣabrin. Est-ce que nezmer ad nejmeɛ lǧemɛ bayna niyatayn? Ad d-tefhem. Asteqsi wis tlata, ma ulac aɣilif, d amecṭuḥ kan, ɣef la concentration di tẓallit. Tikwal akkagi, saɛa, saɛa akkagi, tettruḥu-yi cwiya la concentration. Bɣiɣ ma yella yezmer Ccix Burbiya, ma yella yezmer akka ad d-yefk akka cwiya n nnaṣa'iḥ neɣ acu. D wagi kan d iseqsiyen-iw, ad wen-d-iniɣ yeɛṭikum ṣṣeḥḥa ɣef tedwilt-agi. Tanemmirt. Telha mliḥ, tettakem nnaṣayeḥ, barakallahu fikum. Tanemmirt a Farida. Rebbi iǧazikum, ncallah, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, ǧǧiɣ-awen lehna. Tanemmirt a Farida. Nesɛa asiwel nniḍen. Ɛla lxir. Nasima yid-neɣ. Ṣaḥa lɛid-nwen. Ṣaḥa lɛid-im a Nasima. Lɛid twacult-im, anɛam. Ṣaḥa lɛid-nwen akk kunwi. Ṣaḥit. Yak, ma ulac uɣilif, bɣiɣ ad steqsiɣ ccix-nni, ma ulac uɣilif. Ulac uɣilif, aql-ikem-id yid-s. Anɛam a Nasima. Ṣaḥit. Anɛam, anɛam, anɛam. Ṣaḥa lɛid-ik. Ṣaḥa lɛid-im, lɛid d amerbuḥ, ncallah. Ṣaḥa lɛid-nwen, ṣaḥa lɛid la famille-inek. Ula d kemmini, ncallah. Ulac uɣilif, bɣiɣ ad k-steqsiɣ. Anɛam. Aql-i ttuẓumeɣ ṣṣabrin, bɣiɣ kan ad k-iniɣ yiwen usteqsi, est-ce que zemreɣ ad zwireɣ di ṣṣabrin 6 ayyam-nni, neɣ ad zwireɣ di ddin-inu? Tebdiḍ ṣṣabrin, tebdiḍ-ten? Bdiɣ-ten, ass-nni, bdiɣ-ten. Ok. Amek ara xedmeɣ? Nwiɣ-ten ṣṣabrin, mazal ddin-inu. Est-ce que, xaṭer ṣṣabrin aql-i zwareɣ-ten, ma yella mačči d leḥram neɣ amek? Yerbeḥ. Ṣaḥit a ccix, qqim di lehna. Ruḥ di laman. Amin. Ncallah. Ǧazya, lxir. السلام عليكم، صحة عيدكم. Ṣaḥa lɛid-im a Ǧazya, merḥba yes-m. Tanemmirt. Sɛiɣ aseqsi, ccix. Nekk je suis diabétique. Bɣiɣ ad k-steqsiɣ ɣef ṣṣabrin. Ma bɣiɣ nniya-inu, bɣiɣ ma ṣṣabrin, ma ad xellṣeɣ, ttuẓameɣ ara, bien sûr, nekk ttuẓameɣ ara. Xellṣeɣ 30 jours-inu n, fkiɣ fidya, 30 jours-inu n Remḍan. Ɣef Remḍan, f ṣṣabrin bɣiɣ ad yi-d-tiniḍ amek ad xedmeɣ. Anɛam. بارك الله فيكم، جمعة مباركة. آمين أجمعين. Ncallah, tanemmirt. Ad nerr ɣef iseqsiyen-agi. Nesɛa Faḍma, lxir. Lxir a weltma. Merḥba. Merḥba bik, ṣaḥa lɛid-im, ṣaḥa lɛid-nwen. Ṣaḥit ula d kemm. Ṣaḥa lɛid-im, lɛid amerbuḥ, ncallah. Ncallah. Faḍma, bɣiɣ ad steqsiɣ ccix, acu yeqqar leḥkem, amɣar, arraw-is ulac acu sɛan, maḍi d ikerrayen ar medden, netta iruḥ, jamais irebba-d arraw-is, seg wasmi llan d imecṭaḥ, temmut yemma-tsen, teǧǧa-ten yiwen ɛamayen, yiwen aggur, trebba-ten jida-tsen, mi meqqer akkagi, yezweǧ, iɛawed zzwaǧ, irebba arraw uslif-is, mi meqqer axxam, iruḥ yessers-it, yefka-t i ccu'un ddiniya. Nuhni arraw-is ulac acu sɛan. Tikerrayin ar medden. Acu yeqqar leḥkem tura netta yemmut, mais mačči d la faute-is, tamɣart-is i txeddem akkagi. Tamɣart-nni tura mazal-it, yessers axxam di lḥibus i nettat. Atan tezdeɣ akked arraw n weltma-s, arraw n weltma-s i yessemɣuren, armi meqqer, armi yezweǧ-asen, tura kul arraw-is jamais yuɣ-asen ama d asebbaḍ. Acu yeqqar tura leḥkem a ccix? Tura netta yemmut, axxam-nni yuɣal tura ar ccu'un ddiniya, ur t-yessers ɣef arraw-is, ur yessers, ur yeɛni arraw-is ulac acu sɛan. Ma mecṭuḥ n wakal i sɛan di tmurt, yezzenz-it. Yerbeḥ. Xaṭer tameṭṭut-is i tḥerric-it. Akka, ad d-nerr. Ṣaḥit a weltma. Tanemmirt, tanemmirt ɣef useqsi-agi-inem. Ad tesleḍ i tiririt akked Ccix Ɛebderreḥman Burbiya srid ɣef iseqsiyen-nwen ama di temsal n ddin neɣ n ddunit. Aseqsi i d-iwwḍen deg uḥric wis sin n tedwilt-nneɣ, Linda i yesɛan akkagi kra n wugur deg iqejjiren-is akken i d-tlul. Aṭas i d-yettlalen akkagi dɣa, wakken neẓra, tura yedda lweqt, aṭas daɣen imusnawen i yellan deg uḥric-agi. Ma tezmer ad tent-id-tqad ma yella kra n wugur? Yella useqsi qbel. Racid qbel. Aseqsi-nni d-ihedren ɣef tin i d-yeggulen sebɛa iberdan ɣef leḥlawat, lmuhim, mbeɛd tuɣal teḥnes. Lmuhim, ɣef lgaṭu, mbeɛd tuɣal ssub, tagi atan waḍeḥ, Rebbi yenna tamezwarut, لا تجعلوا الله عرضة لأيمانكم. Voilà, tura yiwen lqaɛa ad yeggan ɣef temsal-agi n ddunit, deg tamezwarut. Ula qad yerr Rebbi s bla, yesɛa azal. Ma yella yiwen walakin yeggul, Rebbi yettḥasab-it, wagi meqqar lḥanat, lyamin lḥanat. Yesɛa lkeffara, lkeffara-ines إطعام 10 مساكين, ad yesseɛ 10 imeɣban. C'est au milieu, le milieu-agi ad d-nini 10000 à peu près i yiwen. Ma yella ur yesɛi ara, ur ixeddem ara, فصيام 3 أيام. Ad yuẓam 3 ayyam. Wagi win ur ixeddmen ara, ur yesɛi ara idrimen deg uxxam, am medden, d tameṭṭut deg uxxam ur txeddem ara, n'est pas obligé ad s-yini yiwen efk-iyi-d. Dagi tuẓam 3 ayyam. 3 ayyam ki s-yehwa. Ma yella tesɛa, chaque jour, ad twali ameɣbun, alamma wwḍen 10 imeɣban. Imeɣban différents, nenna-t-id déjà, xaṭer Rebbi d-yennan 10. 10 masakin, t-id-tɣelbeḍ. Donc, yiwen, bada tfasiḍ, sin, tlata, ma wwḍen 10. Iwakken yiwen ur yettgall ara. Rebbi yebɣa ad yestalem dagi, ur ttgall ara lumuṛ-agi yesɛan lmeɛna. Rebbi i d-yennan, ولا تجعلوا الله عرضة لأيمانكم. Mbeɛd yenna-d Rebbi, لا يؤاخذكم الله باللغو ولكن يؤاخذكم بما كسبت أو بما عقدتم الأيمان. Ma tewwiḍ nniya, ad teggaleḍ ur txeddmeḍ ḥaǧa, iban tesɛiḍ lḥanat. Ma yella txedmeḍ, ilaq ad tessufɣeḍ cwiya n lmakla, učči, akka ad txedmeḍ. Donc, ad tessufɣeḍ azal, donc, 10000 i yiwen. Donc, 100000. 10, donc 100000. Imeɣban-agi ilaq 10, mačči yiwen, uma tefkeḍ. Tamsalt ma ur tezmireḍ ara, Rebbi d-yennan, ma yella win yufan ara, ad yuẓam 3 ayyam. فمن لم يجد أو فمن لم يجد، نعم، فصيام 3 أيام. ذلك كفارة أيمانكم إذا حلفتم. Win ad d-iggan akkak. Yerbeḥ. Voilà. Ama aseqsi-nni i d-tenniḍ n Linda. Wagi mu neqqar, tagi qqaren-as des chirurgie esthétique. Yeɛni, wakken yiwen ad yuɣal amek i ilaq. Yeɛni ifassen, neɣ iḍarren, neɣ anzar, neɣ kada, yesɛa akkagi ad d-nini ḥaǧa d lɛib, ɛib. Ḥaǧa akkagi mti défaut. Yiwen, maɛlic, iǧuz, ǧuzen lɛulama. Iǧuz wagi, ulac walu fell-as. Yeɛni, tifednin, u kada uɣal amek llant, kada, txedmem petite opération akkagi, ulac walu fell-as. Txedmit, ma kan walu fell-as. Ncallah. Ad d-ifk Rebbi ccfa. Amin. Faḍma, ɣef Ṣabrin, tenna-k, ma 3 yyam neɣ 6 yyam? Wagi, yeɛni, 6 yyam, axaṭer yella ḥadit n Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Yenna-k: من صام رمضان, win yuẓamen Remḍan, فأتبعه بست أيام أو بست من شوال. Ad yernu 6 أيام, ست di lḥadit. كمن صام الدهر كله. Am yuẓamen, yeɛni, ddunit-is kamel. Af ayɣer? Axaṭer Rebbi iḥetteb lḥasana بعشر حسنات. Donc, aggur, ad t-yerr Rebbi 10 igguren, aggur n Remḍan, ad yuɣal 10 igguren. 6 yyam ad uɣalen d 60 yum. 60 yum ad uɣalen, donc, sin igguren, 10 akked sin, 12 igguren. Ça veut dire d aseggas, win ay ḥafḍen, win ay ḥafḍen, yeɛni, af 6 yyam-agi, yal ma yekfu aggur n Remḍan, Rebbi ad s-yekteb di ṣṣaḥifa-ines belli yuẓam ṭul ḥyat-is. Donc, 6 yyam i yellan, mačči 3 yyam. Akka, tenna-yak taẓallit n tmeṭṭut ma ad tsell iman-is, lǧehr-ines, ad tsell iman-is. Ad tsell iman-is, lḥemdulillahi Rebbi lɛalamin, Ṛṛeḥmani Ṛṛaḥim. Ad tsell iman-is. Ma tili taẓallit n lǧehr. C'est-à-dire n lmeɣreb, lɛica, ṣṣbeḥ. Tlata-agi, lɛulama nnan-d ad tsell iman-is. Aseqsi n Farida, Tizi Racid, tenna-yak-d ɣef tmeṭṭut ma tebɣu ad tels Tura, tagi, ilaq d tamsalt n lqanaɛa, ilaq ad tehder akked urgaz-is, ad s-yini, ssutra telha, kada, s ttawil, yiwet yiwet, ncallah, ma nettat ad telbes llibas-agi mestura, hada ma kan, arma, ncallah, Rebbi ad tt-id-iqenneɛ, ncallah, cwiya cwiya, ncallah. Ncallah. Twalaḍ aɣram, ddin, ma tmeṭṭut neɣ Ṣabrin, ad tent-tesxelḍeḍ, nniya akteṛ. Tura ma yili d ssunna akked ssunna, tani yeǧuz. Ssunna akked ssunna, جمع بين نيتين في سنة. Ilaq ad tili d ssunna akked ssunna. Mais ma yili mačči d ssunna akked ssunna, kul yiwen ilaq-as nniya weḥd-s. Xaṭer tagi d lferḍ. Xaṭer aɣram d lferḍ. D lferḍ. Llan kra i iǧewzen ad tɣermeḍ, u même temps ad d-tawiḍ nniya, ma d-tiniḍ di letnin, di lexmis, i wakken ad tawiḍ lḥasana fell-as. Wagi d ṛṛay min l-ara, xaṭer-nni lḥadit-nni, إنما الأعمال بالنيات, yusa-d ar Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam ɛiddat riwayat. Illa anda d-yenna, إنما الأعمال بالنية, mufrad, yeɛni yiwen. إنما الأعمال بالنيات, c'est au pluriel. Donc, kul ɛamil ilaq ad yili yesɛa nniya-ines. D tamsalt, yeɛni, la xilaf aṭas ar lɛulama. Donc, lafḍal yiwen ma yili d lferḍ akked ssunna, lferḍ ad t-ixdem weḥd-s, ssunna ad t-ixdem ssunna s nniya weḥd-s. Ma yili ssunna akked ssunna, winna maɛlic. Ama d-tiniḍ tuẓameḍ Ṣabrin, ma tuẓameḍ deg wass letnin deg wass lexmis. I wakken ad tawiḍ lḥasana n letnin akked lexmis. Neɣ 13, 14, 15 n uggur, muqan ayyam lbiḍ. Ad tuẓameḍ ayyam lbiḍ, au même temps, cewwal. D Ṣabrin, au même temps. Dagi niyatayn, walakin fi sunna, sunna. Sunna d sunna. Wagi yeǧuz, yeɛni, ɛend yakk lɛulama yeǧuz. Ma d-tawiḍ nniya, ad teqqimeḍ daxel n lǧameɛ, ad teẓẓalleḍ, au même temps tettarǧuḍ taẓallit, au même temps, au même temps. Wagi d nniyat, aṭas n nniyat, u lxedma yiwet. Walakin nniya, ad teqqimeḍ, ad terǧuḍ taẓallit, ad teqqimeḍ, ad teɣreḍ Lqur'an, ad teqqimeḍ i wakken ad tsebbḥeḍ. Wagi kulli, bɣiɣ ad m-iniɣ, d yiwet lxedma s nnawaya aṭas. Donc, dagi, ma yili nniya sin leɛmal n ssunna, maɛlic, mais ma yili lferḍ akked ssunna, yaxir kul yiwen weḥd-s. Nniya-ines weḥd-s. Aɣram-nni weḥd-s. Tenna-yak-d Nasima, tella aseqsi wis tlata ɣef lxucuɛ di tẓallit. Lxucuɛ-agi merra yettali, merra yettṣubbu. Xaṭer ma tesɛuḍ, matalan, aṭas uguren di ddunit, ad tettuḍ akk acu tẓulleḍ. Ula d rrekɛa ad tettuḍ. Et c'est relié à la vie quotidienne. La vie quotidienne-agi n lɛebd, yeɛni tmetti, ma yili yiwen yerked leɛqel-is, yili stable, yesɛa axxam, yesɛa kada, lxucuɛ irennu. Fiɣ axaṭer-nni, uguren neqsen. Kul ma neqsen, lxucuɛ irennu. Mais ma yili tesɛiḍ uguren, amek, texcaḍ tẓallit? Awi-d ad tẓalleḍ. Awi-d ad tẓalleḍ déjà. Ah oui, il faut d-nini, ilaq ad nili réaliste. C'est comme win akken i s-yennan, iruḥ-as, ruḥen-as akk idrimen-is. Yeǧǧa-ten deg yiwen umkan ur yeẓri ara anda llan. Iruḥ ar yiwen n lɛalim, yenna-yas, wellah, ar ma ufiɣ idrimen-inu, vraiment, atan ad uɣaleɣ mačči kan d ameɣbun. Ad qqimeɣ akka ḥezneɣ, ma ilaq ad nafeɣ. Yenna-yas, teẓriḍ amek ad txedmeḍ? Ad teẓẓalleḍ snat n rrekɛat, i Rebbi ad txedmeḍ lxucuɛ, ilaq ad txecɛeḍ deg-s. Ilaq ad yili lxucuɛ. Ad yili lxucuɛ, u ad tḍelbeḍ Rebbi daxel n tẓallit-nni, i wakken ad k-d-iwerri Rebbi mi tekfiḍ taẓallit anda llan. Tifrat. Iruḥ, yekcem kan, ikebber, ad yettxemmim kan ɣef idrimen-nni-ines. Anda i ten-yerra, anda kan, armi i k-d-yufa anda. Mbeɛd iruḥ ar lɛalem-nni, yenna-yas, atan wellah, ini-as, taẓallit akk, ini-as, ẓriɣ belli ur tezmireḍ ad teẓẓalleḍ d lxucuɛ lillah. Ini-as, truḥ tẓallit. Ih, bac ad twaliḍ belli ma tesɛiḍ ugur, yettawar bac ad tesɛiḍ lxucuɛ. Lameɛna tenna-d ad d-nefk kra iwellihen. Awelleh amezwaru, ilaq ad tkunsuntriḍ acu teqqareḍ. Lfatiḥa, lḥemdulillah, ad teɣreḍ s leɛqel. Ad trekɛeḍ, ad tseǧǧdeḍ s leɛqel, s liṭminan, yernu liṭminan-agi. Ad teẓẓalleḍ di lweqt-is, ad tessiḍ teẓẓalleḍ di lweqt-is, ur tettjemɛeḍ ara akkenni. Ṭhur weḥd-s, lɛaṣr weḥd-s, axaṭer ur teẓẓalleḍ ara aṭas ɣef tikkelt. Lxucuɛ yesɛa lɛalaqa akked lweqt, yesɛa lɛalaqa akked acu ad teqqareḍ, yesɛa lɛalaqa akked liṭminan. Amkan, cwiya, daɣen. Cwiya, amkan, exact, amkan, et ainsi de suite. Atan acu iwellihen akka yakan. Ncallah, ad iqbel Rebbi. Amin. Nasima, Nasima, Nasima. Nniɣ-ak ma tezwireɣ di ṣṣabrin neɣ di ddin? Mi atan tebda ṣṣabrin. Tebda. Ad tkemmel ṣṣabrin. Ad tkemmel meqbulin, yeǧǧuz, ulac walu fell-as. Mi kfan ṣṣabrin, ad tuɣal ar ukridi. Wayen kan nenna-t di ddurt i iɛeddan, bla kridi yezwar, ula laǧer ameqqran n ukridi yeɣleb laǧer n ssunna. Lameɛna win i yebnan, yewwi-d nniya, maɛlic, meqbulin, ncallah, meqbulin. Ǧazya i d-iseqsan, ussan-agi n ṣṣabrin ur tezmir ad tuẓum, tehlek, ad s-d-ifk Rebbi ccfa. Ad tṣeddeq, ad tṣeddeq. Ad tṣeddeq, ncallah, ad tṣeddeq. Da mačči d lfidya, s nsemmi ṣṣadaqa. Ṣṣadaqa. Ad tṣeddeq, ad tṣeddeq, ncallah. Ayen azal ad texdem n lfidya, ad d-tawi nniya n ṣṣadaqa, ncallah Rebbi ad t-iqbel amzun d layam-agi n ṣṣabrin, ncallah. Ad tṣeddeq azal kul ass 10000, arma ɛeddan ṣṣiyam, ncallah Rebbi ad sen-iḥseb lḥasana tameqqrant, ncallah. Aseqsi n Faḍma aneggaru ɣef umɣar d-iǧǧin ara i warraw-is s axxam, wagi, wagi leḥram nniḍen. Fiɣ axaṭer-nni, ilaq ara teǧǧeḍ arraw, atan yusa-d di lḥadit n Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, Saɛd ben Abi Waqqas. Saɛd-agi ben Abi Waqqas yebɣa ad yefk ayen yesɛa irkelli i wudem n Rebbi. Ini-as Rasul, la. Ini-as ad fkeɣ mala nniṣf. Azgen. Ini-as la. Yemneɛ-it Rasul sallam. Wali kan mliḥ ddin-nneɣ. Mbeɛd ini-as, ihi, ad s-nefka un tiers. Un tiers, yiwen ɣef tlata. Tesɛiḍ 90 melyun, ad tefkeḍ 30. Ini-as, nɛam. Ad teǧǧeḍ sin iḥricen. Ini-as d afiɣ ɣer Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, ur nefhim ara ddin a Racida. Ini-as, أن تدع أهلك بخير خير أن تدعهم يتكففون الناس. Atan يتكففون. Ur sɛan ara kra. Ini-as ad teǧǧeḍ tawacult-ik bixir, di lxir. Voilà, ur sɛun ara tamara n medden. Ur ttilin ara imdanen. Afḍal ad t-id-teǧǧeḍ, ad truḥun, ad taken afus-nsen i yimdanen. Ddin-nneɣ, c'est ça. Ini-as idrimen-ik, eǧǧ-iten-id i twacult-inek, eǧǧ-iten-id ad tawiḍ lḥasana tameqqrant. Efk-asen i wakken ad stafden s-is. Maca ad tefkeḍ i ccuhun dinyan neɣ i wayeḍ. Ur iǧuz ara. Arraw-ik d imezwura, d axxam-ik i d amezwaru, tebɣa ad tefkeḍ, ad tefkeḍ une partie. Umi neqqar lwaṣiyya. Wa lwaṣiyya ur teddipasi ara le un tiers-agi d-nenna. Waḥed ɣef tlata. Ama yeɛni wakken ad teǧǧeḍ d imeɣban, ḥram wagi. Wacu? Abadan. Wagi, wa xayru ṣadaqa, ṣadaqa fi l-ahl. Racida, Bla ma nettu, ad nger tiɣri i Lḥaǧ Ibri Ḥmed, 74 n sna, akka, yeɛreq, yehlek, lehlak n leɛqel, nessaram wigad ad t-iwalin. Wat Lḥaǧ Ibri Dwala, surtout i t-issnen, Lḥaǧ Ḥmed. Ɣer yilem, 5 50 81 44 71, 05 50 44 71, i wid i t-iwalan neɣ i izemren ad xebbren tawacult-is. Tanemmirt. Wagi qqaren-as Ibri Ḥmed, yesɛa 74 n sna di leɛmer-is, d lḥaǧ meqqer, yeɛreq di tama n At Lḥaǧ Kat Dwala, ttnadin-t ar tura twacult-is, nessaram ad t-afen bxir wa ɛla xir, di lehna ad d-yuɣal ar twacult-is. Amin, ncallah, amin. Ncallah, ncallah ad d-yuɣal ar la famille-ines, ncallah. Wigad yakk yesɛan akkagi uguren, ncallah Rebbi, ncallah ad ruḥen, ncallah.